Syalom, mejuah-juah, Moria GBKP, i ja pa pe kam ringan, salam sehat, salam tetap bersemangat man banta kerinana. Ya, meriah ukurta i bas kesempaten enda banci denga kita jumpa guna ngorati kerna Kata Dibata i bas bahan PA Moria minggu enda. Tapi sope denga siorati kerna Kata Tuhan, isapa kami kam lebe. Kam kerina Moria-Moria si nikelengi kami, terkhususna i bas piga-piga ingan, i bas piga-piga runggun. Si pertama lebe, isapa kami kam tempat yang pernah kami melayani, e mekap Moria GBKP Runggun Bengkulu ras bage pe Moria GBKP Runggun Bandar Baru Bandar Jaya. Salam sehat, salam tedeh ate man bandu kerinana. Bage pe isapa kami kam, kekelengen kami, Moria si lit i tengah-tengah Runggun Setiabudi, Runggun Kilometer 7 Padang Bulan Medan, Runggun Tanjung Merawa Baru, Runggun Durin Sembelang, Runggun Katapul Kabanjahe, bage pe Runggun Tebing Tinggi. Salam sehat mejuah-juah. Rikut pe Runggun Batang Serangan Langkat. Malem ateta kam tetap setia i bas ngikuti Kata Dibata sekali enda, ras bage pe runggun-runggun i Riau Sumbar, ras bage pe kam kekelengen kami kerinana i Runggun Batu Aji Batam, mejuah-juah, ras bage pe kekelengen kami i Runggun Sumbul. Ya, bujur kataken kami man kam kerina Moria-Moria kami, bage pe runggun-runggun si deban, i bas kam tetap bersemangat ngorati kerna Kata Dibata, belajar kerna Kata Dibata. Tetap setia, ya. Ras genduari mari, Moria si nikelengi kami kerinana, sipersiapken dirita, rembak kita ras Tuhan, masuk kita i bas pertoton, sipindo gegeh i bas Tuhanta Yesus nari, gelah ngasup kita ngantusi Katana enda, bage pe makekenca i tengah-tengah kegeluhenta. Mari ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, meriah kal ukur kami. I ja i bas kesempaten enda, Bapa, tetap denga kami iberekenNdu waktu guna banci ngorati kerna KataNdu. Mari Tuhan, Kam si hadir, Kam si berkuasa i tengah-tengah kegeluhen kami, pusuh perukuren kami, gelah KataNdu si idengkehken kami kentisik nari banci iangkai kami, terlebih pe ipakeken kami. Ngeranalah Kam Tuhan, arah kemahenNdu pandita kami, sebab kami kerina enggo sikap megikenca i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Moria si nikelengi kami, Kata Dibata si seh man banta i bas PA Moria sekali enda ibuat i bas Kitab Johanes bindu 4 ayat 5 seh ayat 14. Mari sioge Kata Tuhan enda, Kitab Johanes 4 ayat 5 seh 14, bagenda nina Tuhan man banta kerina. Seh me Jesus ku sada kuta i daerah Samaria, gelarna Sihar. Kuta e deher ras juma si ibereken Jakup nai man anakna Jusup. I bas juma e lit sumur si igelari Sumur Jakup. Perbahan latih Jesus erdalan, e maka kundul Ia i tepi sumur e. Paksa e wari enggo ciger, ajar-ajar Jesus lawes ku kuta nukur nakan. Asum Jesus sisada i je, reh sekalak diberu bangsa Samaria ku sumur e, ngelegi lau. Nina Jesus man bana, "Ntah sitik lau ena gelah kuinem?" Ngaloi diberu e, "Kam kalak Jahudi, janah aku kalak Samaria. Engkai maka ipindondu lau inemen man bangku?" Biasana kalak Jahudi la nggit make kai pe si enggo ipake kalak Samaria. Nina Jesus, "Adi ietehndu kerna pemere Dibata, janah adi itandaindu ise si mindo lau man bandu enda, tentu ipindondu man bana lau, jenari iberekenna man bandu lau si mereken kegeluhen." Ngaloi diberu e, "O Tuan, mbages kap sumur enda, janah timbandu pe la lit, i ja ibuatndu lau si mereken kegeluhen e? Nini kami, Jakup nai mereken sumur enda man kami. I jenda nari me lau inemenna, inemen anak-anakna ras asuh-asuhenna. Ma labo kin ikatakenndu maka belinen kam asangken nini Jakup e?" Erjabap Jesus, "Kalak si nginem lau enda muas denga, tapi kalak si nginem lau si Kubereken man bana, lanai ia muas seh rasa lalap, sebab lau si Kubereken e jadi sumbul si erburak-burak i bas ia dingen mereken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin." Bagenda Kata Dibata si jadi bahan ogenta i bas PA Moria sekali enda, ras tema si ibereken man banta i bas kita ngorati Kata Tuhan sekali enda, e mekap Jesus ras diberu Samaria. Lit dua tujun kita ngorati kerna Kata Tuhan enda, endalah harapan si tercapai i tengah-tengah kegeluhenta kerina Moria. Si pertama nina e mekap, gelah kita Moria nggit ngaloken perbedaan si lit, baik secara status gender, suku, agama, budaya ras si debanna. E maka tujun si peduaken gelah kita Moria pentar, la terjebak i bas radikalisme. Ya, Moria si nikelengi kami, nande kami kerinana, i japa pe kam ringan. I bas piga-piga waktu belakangen enda, negara kita Indonesia mekatep mendapat tantangan dan ancaman radikalisme. Nungkun kam, kai kin radikalisme e? Radikalisme e mekap sada paham si ngajari sekalak jelma ntah pe kelompok yang sangat militan terhadap hal yang dia percayai. E makana dia menghendaki satu perubahan secara totalitas terhadap satu kondisi si la bagi si ipahamina e. Ras biasana, pelaku ntah pe dalam hal enda kaum radikal e pasti akan melakukan cara-cara atau rencana-rencana si menurutna e si enggo paling ideal, e si enggo paling pas. Dan dampaknya tercipta intoleransi, bahkan terjadi keributan, terjadi masalah, perselisihan ras si debanna. Contoh-contoh kasus banci siidah dampak dari radikalisme e mekap, misalna, siidah terjadi pemboman rumah ibadah, pelarangan pembangunan rumah ibadah, bahkan terjadi pembubaran terhadap satu agama yang sedang melakukan ibadah. Endalah contoh-contoh. Ras bagi sieteh kekelengen ni Tuhan Moria kami kerinana, sudah pasti hal-hal si bagenda rupana la ngena ate Dibata. E makana i bas kesempaten enda mari erlajar kita, segelah bagi nina tujun si peduaken ndai kita Moria la terjebak i bas radikalisme. Puji Tuhan, kita belajar hari ini, pada kesempatan ini melalui bahan PA kita, arah kisah Jesus ras diberu Samaria. Tuhan kita Yesus Kristus sungguh luar biasa, yang mana kehadirannya selalu membawa perubahan. Yang mana kepeken, Moria si nikelengi kami, radikalisme enda la ngenca terjadi i bas jaman genduari, nai-nai nari pe enggo lit. Enda banci siidah arah kisah kegeluhen kalak Jahudi ras kalak Samaria. Yang ratusan tahun sebelum Yesus hadir, sebelum Yesus lahir pe, enggo ia lanai siangkan. Enggo ia masing-masing berdiri dengan pemahamannya yang menganggap bahwa mereka yang lebih baik, mereka yang lebih benar. Kalak Jahudi menganggap kalak Samaria adalah ras yang terburuk. E maka la atena berurusen ras kalak Samaria. Enda ndai ituriken bas teksta, adi siidah ndai i bas ayat 9. Permusuhan antara kalak Jahudi ras kalak Samaria sudah berakar nai-nai nari. Adi lang situhuna sada nini bulang denga nge ia barenda. Tapi karena orang Samaria melakukan perkawinan campur, tambah si ka ia menolak Jerusalem sebagai tempat ibadah, pusat dari iman orang Israel. Ras bage pe tambah si ka, kalak Samaria la nggit ngaloken kitab-kitab Jahudi selain lima kitab Musa. Tambah si ka i bas hal-hal perpolitiken pe mekatep ia berbeda. Endalah si jadi dasar ntah pe latar belakang e makana akhirna lanai ia siangkan. Kalak Jahudi menganggap kalak Samaria sebagai kalak kafir. Reh ka kalak Samaria la nggit ia ngaloken Yerusalem sebagai pusat peribadatan, pusat identitas kehidupan orang Israel. Enda si kidekah enda, si terjadi, si terbangun i tengah-tengah dua kelompok enda. Tapi perjumpaan Yesus i sumur Jakup, i kuta Sihar, daerah Samaria, ras sekalak diberu Samaria, menghancurkan tembok yang tinggi yang terbangun selama ini, membangun jembatan yang selama ini sudah rusak. Enda banci siidah, alu Jesus membuka dialog, membuka komunikasi ras diberu Samaria si reh ku sumur Jakup paksa si e. Amin gia, awalna, Moria si nikelengi kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, lit nge situhuna prasangka i tengah-tengah ukur diberu Samaria e. Bahkan adi sisiksiki, kasar nge situhuna penolaken si ilakoken diberu Samaria e. Dengan menyindir ketika Yesus mengatakan bahwa kalau perempuan Samaria itu meminta air kepada dia, maka Tuhan Yesus akan memberikan air yang membuat dia tidak akan haus lagi sepanjang kehidupannya. E maka nina diberu Samaria e, "Apakah kam jagon asangken Jakup bapa kami?" Ya, situhuna enda penolaken, enda prasangka si lit i bas diberu Samaria e. Tapi luar biasa Tuhanta Yesus Kristus. Dia tetap menanggapi, tetap merespon kai si ibelasken diberu Samaria e, kai si jadi prasangka diberu Samaria enda, alu mehuli, alu kata-kata yang tetap menyegarkan dan menenangkan. Sehingga akhirnya adi silanjutken kari ogenta enda, terjadi pertobatan i tengah-tengah diberu Samaria e. Ras la ngenca diberu Samaria e si mengalami pertobatan, si ngaloken keselamatan i bas Yesus Kristus. Tapi nterem pe kalak Samaria si i kutana e pe selamat perbahan kesaksin diberu Samaria e. Ya, bagem luar biasana Tuhanta Yesus Kristus mbereken teladan man banta bahwa memang benar, perbedaan itu akan selalu ada di tengah-tengah kehidupan kita. Sebab Dibata enggo njadiken e, Dibata mengizinken e terjadi tengah-tengah kegeluhenta. Kita terdiri dari berbagai suku, budaya, agama, bahkan jenis kelamin pe berbeda, lit dilaki ras diberu. Tapi tujun Dibata njadiken kita berbeda-beda, situhuna labo gelah kita terpecah. Labo gelah kita la siangkan, tapi uga segelah i bas perbedanta e kita saling melengkapi. E makana, Moria si nikelengi kami kerinana i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, arah teladan Yesus jumpa, membuka komunikasi ras diberu Samaria si kedekah enda yang dianggap hina oleh orang-orang Jahudi. Tuhan Yesus mau mengatakan bahwa semua sama. Ia pe temanta, ia pe layak ngaloken keselamaten, ngaloken kebaikan dari kita. E maka mari, Moria si nikelengi kami kerinana. Terus belajar kita untuk menghargai, untuk menerima perbedaan-perbedaan si lit i tengah-tengahta. Ras siajarken kalah enda man anak-anakta. Segelah anak-anakta pe kari ngasup ia ngaloken perbedaan-perbedaan, sehingga la kita terjebak i bas radikalisme, la terjebak kita menganggap diri kita paling benar, dan akhirnya kita mau mencelakakan orang gara-gara itu. Tapi firman Tuhan pada hari ini mengajari kita, di tengah-tengah perbedaan kita, tetaplah tebarkan kasih, tetap tebarkanlah kebaikan, ciptakan perdamaian. Dan itu dimulai dari kita, Moria, dimulai dari kita anak-anak Tuhan, sehingga nama Tuhan kita Yesus Kristus tetap termulia. Enda kata Dibata si banci peseh kami erguna man banta, mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kami enggo ngorati kerna kataNdu. Tangkas kataNdu ngingetken kami bahwa Kam Tuhan Dibata kami, si ngena ateNdu kerna kesatuan, persatuan, kebersamaan. E makana i tengah-tengah perbedaan kalak Jahudi ras kalak Samaria, reh Kam Tuhan jadi juru damai, jadi penengah. E maka ajari kami pe Tuhan, segelah i bas kegeluhen kami, kami pe tetap menjadi juru damai i sekelewet kami. Hadir kami membawa sukacita, membawa perdamaian di tengah-tengah perbedaan-perbedaan si lit. Ras percaya kami Tuhan, tercipta tetap perdamaian, tetap tercipta damai sejahtera i tengah-tengah kegeluhen kami bangsa Indonesia. E maka Tuhan, Kam si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah Moria si nikelengi kami kerinana, sampai jumpa ka i bas PA Moria minggu si reh. Mari tetap sijaga kesehatenta. Tuhan Yesus si masu-masu.